paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya mo na kita mo, pare? Naglalastog da. Kunamlan na sino da. Bakit kasin? Agasan. Kunadaki di kanya kaon. Halaklakaya na kaon. Ngawan manak-nakam na. Ay, imbaga dadaytakan ka paray. Unya lang. Di dalam po, pare. At iwag ida ti adu amanag. Ay, aguri ka. Ay, apay anak ko na dayta. Ay na, padasam ati ka ba ilak, pare? Kasano apadasit? Alain na katanod mo, pare. Ha! Apay kabailan pa lang ba? Ti agbalin atanaw, iti dayta akinalakay mo? Ay, kitwa na. Huh? Kabalam to, ba't agbalin na kapitan? Na! Lakay kapitan, pare. Ay! Uwitan niya! Isungalain na kung natanod mo, pare. Ay, ato, ati pagbaliwan na da ito'y barangay kabildatan. No siya titanod man. Natalnamot na ti barangay tayo, Enteng. Apay lang nga alaan tayo atanod ni Pari Badong. Ay, nagpresenta garod. Padasin tayo ano, anya mo ti kabailan na. Sa bagay. Ay, awata kon, nagtanod. Adakan ka na ita, Enteng. Ewan, kumplito danton nga agronda. O niya, bilib ka kanya kung to yan. Tapay ko mga agbilibakan ka. Inalad ako natanod. Ti kunam siguro nalakatagbalin atanod anya. Ay nabadaw narigat. Agpuyak ka. Basit pa'y ti honorarium amaawat mo. Adda nga rod ti pampanunutag a diskarte ito yan. Anya manan deta pampanunutam. Bangbangir manan ta isa mo. Ay, mamuam tulat na to yan. Iso asan ka nga tagtagaray. Adda na pintas a plano to yan. Apay anak ako silap kayaw. Di mi kayat nga inalam ni Tata Badong kastanod, Kapitan. Tapay, katabalan na matagbalin atanaw. Uray lakay. Kino naglastog. Saan mo't analastog iti panagkunakan panagkita? Saan kada kayo atag kumpari kayaw? Ngum talaga analastog. Kita tayo No saan anasaya ati aramin na. Mabalin latamot nga ikatin. Di mi nga rod kayat ti kaadanakan kadwami atanod. Danggayan nyo latan Inalak akadwayo. Tapno ada kadwayo nga agronda dito ay barangay kabildata. Anya nga iti makunam tamaysan atano dito barangay ni Badong Mau Marituyang. Ay naragsakat ako kumaray. Impalawag mo kan ni Badong Mau at itanod kat nasken nga agronda da iti rabi Amo na daytan. Nasken nga ganawa da iti agaapa. Kano naturod ni Badong kaumaray. Awan kabuteng na. Nalaing nga aganawa. Ay kat nasaya at ano kasta. Nariga, tagbalin at tanod. Amo ni Badong ko dayta. Ay sapay lakuma, tamaanusan na. Sa bagay, natalnamot kit di da iti barangay tayaw. Awan agtatakaw, awan agaapa, ken awan aggugulaw. Isuan nalagan lang ti trabaho dagiti tanod dito barangay tayaw. Wan ko kumaray, pudno dayta. Iso apatyak amaragsakan ni Kapitan, amaysan ni Badungkaw kadagiti tanod na. Hoy, Kusep! Umay ka man ditoy. Nay, apay man na Tata Badong. Basta umasidag ka dito'y ayang kaw. Apay. Nita, apay, awan day dayo mo Sir ko naman Apay ko mga ayabang kamot iti sir. Uy na ata siya ti kalakayan na tanod. Di sir, kung naman kanyakan. Na, apay ngay asar. Apay sir. Kwa, itimplahan ng man iti kapay. Saan to pa'y ngagpatimpla ni Kapitan iti kapi na kanyak? Si Kantuki din. Nukasta, di nakitimplahan. Na, nagungatay. Itimplahan ako na. Gunayin, itimplahan kan, Tata Badong, sir. Kasta! Apay ngagsubli-subli kang agtimpla iti kapay. Ibabaon na, tumay ni Sir Badong. Sir Badong? Iso mo ti kaya nangayawag mi kang kuana, ta iso kano ti kalakayan, kagawad.
Ay, unay bataan. Nakatugaw, ijay tugaw ni kapitan, nakasla iso ti kapitanoy. Sapay baon na baon. Ay, kastaya. Kung naktumang ngamin na sana nasayat at anod na ita at tatabadaw. Naglaing nga gibaon. Ala, inkalatan itimplaan iti kapina. Agrunda kami pa inton rabi. Ay, kita man no kabailan na ti agrunda. Badaong! Badaong! Apay aya. Ay nahaadag di dinanog ijay igid ti kalsada. Inka anawaan ida, taday ti trabaho ti tanawd. Way, mapanak ijayan da. Darasuma! Way, mapanakaon. Sige, danugay. Danugay, sige, kasta. Danaw, gay na. Hoy, tatabalaw! Hoy, ay atal na ka man dita. Agboy-buyak, iti pudnaw, adin nanugan. Sige, danugay. Ay na, dita, kinugtaran na, dita, gana sa'yo. Unak man na ganawa ka. Anya, ano ang kiday? Kinang mayatabuyan, di pa nagdinanog da. Kita na nagkinugtaran. Ay na nagmayaday. Agbuya ka kaday. Susot pinatay na sa malay. Anawa langain. Ay saan? Agilalain ka man ako na akong kay. Hoy, agsardan kayo. Hoy! Hoy, saan ka? Hoy, pasamsali ka. Gunggunam kusay. Apay kaming ngagan anawa ka dita. Ni may kalako man nagbuya, di saan nakanadanag. Unay mo day tabukol di tamuging mau. Huwag nga rin kagawad. Inramraman da ka. Dinano kayo nagiti aga-apa. Sada balik agapukan ka. Naanawa dagiti aga-apa lalaki. Unangam kastoy mo tinagbanagan ti rupak. Idagasan da ka mat iti health center. Dinto mo naganawa ni tatabadong. Kunak ano naganawa? Ta nagtartaray mo't anapan ija ayan dagiti aga-apa. Samit! Nasangpit ak ngagbuy-buya. Kastaunay ti katawa ng ngagbuy-buya. Anya? Kinunakto mo ngamin kani kapitan. Asan nang alay na kastanod. Kitaan tayo, ano sumaya ati pa nagtrabaho, nakadagiti sumarsarunungal daw. Agronda kami, nitong rabi ay tuyan. Agpuyat kayo ano kasta. Ay kito na, talagang agpuyat kami. Ay, awan metlat ta tinagbaliwan ti panagbiag ta. Nanipod nagbalin ka atanod ba daw? Anyang awan nga ibagbagam may. Awan metlat ta masidsidata. Ay kaya danto ah. Kanon to nga da. Kabigatan tuyang. Adan isang pit ko amasida. Urayim lang ka di. Reporting for Jotay, sir. Daa! Ay, uray kalaag saludo kanyak apari ba daw? Ay kit agreporta nga ron pare. Agronda kayaw lang ita arabi iwan. Ngamday, apay nga agsalu-saludo kamutin akas la suldakas. Makita mo tinagbaliwan da ito barangay tayo, paray. Iti da ito ya panagrundame. Ay na! Ay, wala niya. Dakal, ti pagbaliwan na da ito, barangay tayo, paray. Ay, sa bagay, dahi tamatinam na maagparay. So, maragsakan na ka nangalakan ka. Kas tanod ko! Anya mo dito kabuhato ng agrundan ta nakaturog. Tatabalaw! Uy! Shh! Nagring ka! Hoy! Tatabalaw! Nakadilima ba sa manok? Manok mga ibagbagam. Di mo timbagaking ka. No ada lumabas sa manok, ringan na. Tapay no da lumabas sa manok. Ay basta ringan na ka. Saan ka di arumbang ayang agrunda tayo? Da kayo ti agrunda, tamaturugat. Madiday ta Urumbang agrunda tayo amin, tatabadaw. Ay laklakayan na kaon, pagrundahin na pailayang may. Ay aguray ka man. Anya da dyan nakatuon, ni dyan isang atikayaw. Aguri ka. Ay! Manok samay! Manok nga ta. Wunsa! Apay aya! Na! Namurmurayahan ako na. Nay! Aguri ka! Papana mo nga, tatabadaw. Ay, di ka man tumanagaray kusip. Inaktiliwalay. Naa! Anya nga tararamidam tuyan. Ika na gumatang iti Ricardo. Taluttuya kung dahito natiliw ko manok. Nang tiliwam iti dayta. Ay, unay ka na yata damagang pailayang. Saan tamit amanok dayta? Kitimbaga magking kay di rabi ay. Ngayon to no sumangpitak. At danawit ko asidayin ta. Kitiso day tuyain. Mala, ingkag. Taka sa pulak ti Ricardo. Wen, mapanakaon. Ngam niya.
Di mo man isi-istoryanan, kini kumari makwanan. Hindi talim tumanin ang manok ti si Dainta. Gumatang ka iti laya, bawang kan sibuyas, maray. Wen man maray, tagsida kami kinibadong ko iti manok at iniliw na idirabi ay. Anya, Nagtiliw ni badong ko iti manok idirabi ay. manukyaw, Saan mo't iti kunak? nagtiliw iti sanyo at arakan. Inak man laangan, na istoryak matan kan ka. Kat ko na ni badong ko ajak is-istoryaan. Mala, iyawat mong dagiti rekadaw, tagawid akawn. Ay, nailaw anak matan. Adda tattao di tarwar, inteng. Ah, Agreklamo da kano, tanapo kaw titarakon da amanok, kas kadapato. na, ay apay nga umay dapay dito'y balay nga agreklamaw. Adu kanuunay dagiti agreklamo ije barangay. Ay, aniyan ti mapaspasamak dito'y barangay. Adumutan ti mataktakawan. Katry nabimot nga agrunda dagiti tanawd. Kompleto da pa yun kunam. Kuna idi ni pari ba daw, adakal ti pagbaliwan ti barangay. No, ala akas tanod, agam, na. Ay kat dakkel at talaga tinagbaliwan na. Na- Takitaam adon ti mataktakawan ni titaraken na. Saan akabaulan ni Kabadong ti aganawa iti agaapa, kapitan? Ay, isumod na itati, bagbaga dagiti tataaw. No adda agaapa, podno ato maray ije ayanda. Ngam saan nga aganawa, no diket, agbuya, kansugsugan na idang agapa. Ay, saan ang mabalindaytan Kan isunsa tagtiltiliw iti manok, tunggal agrondada. Ha, ay naglukon, apari ba daw? Uri agdama kakadagiti kakadwa na atanod, kapitan. Udno, kapitan. Kadagrunda kamay. Agtiliw iti manok. Weno, kumpormiditan ni tataba daw. Ay, anyamat a klase ti tanod daytan. Nagtakaw maggamti kayat ng aramidang kap. Ay, no kasta ti aramid na. Ay, ikataklaangan. San pa yung agrunrunda Weno, maturog ti kaya ng aramidain. Ha! Ay, ikatagalagan. Ayun, kapitan. Nasaysayat pa nga ikatanyaw. Kunamlan asinaw. Suruan nakman nga dramat huyang. Apay asuruan ka. Amok ay at drama. Tapno makadramak no kasarita na ni pari nga inteng. Daytan ti bagbagaken ka, idi pailaan. Ibagbagam nga. Saan analaka ti agbalin at anod? Naskon anasaya at ti aramid mo. Ay di ka man. Nagsida ka magkaragiti. Nyaw awid ko amanok Kinadapay pataw. Ay di nakiramraman dita. Si kalaang ti sumumba. Tasi ka tinagaramid ka na kita kalukwan. Ay pare. Pare inteng. Pare, Pare, aya. Ay, naa. Don't cry. Ah. Awan pa yung pagbagakang ka, you are crying na. Ay amuglatan pare. Ibagam nga ikatin na kaon kastanod mau. Na! Apay nga mom? Ay katamuklatan na pare. Eh, no kung mga menta, nagaramid ka itinasayaan. Eh, di saan ka kung mga ikatan? Oh, Ay kasano mga min pare. Patak. Kunamo dagiti amanok. Hindi tiniliw ko na. Ay makaringgor mga may. oh tila, iras-rason mo. Ay, bayadam ki, day, dagiti manok kan pato nga inalap. Apay, di nalakas yan pare. Ay, awan ti asi-asi ita. Ah. Day tati do sa ti tao, asaan anasaya at ti aramid na in the world. Ay na, tatabadong. Madusa ka. Tagtaktakaw kamat ngamin, iti saan mo adiwan. Ngam sakbay na, kaya't may manakablawan da Regina Carbonell, ken Natalie Carbonell, dita bahong La Trinidad Benguet. Ken, kada kayo aminen ako, anaayat adumdum nga kadagiti drama ni. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng.
Surat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buckley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.